Ya, kita angkat kandak selanjutnya kandak renyo ayah Zapran mana fotokopi Mulia Bitung. Tentunya perantau dari Payakumbuh Najajo mencari rezeki eten dengan istri lawe mana mewakili perantau Payakumbuh mengucapkan kepada Ikhlas nalah madokan acara Pak Guru Asosutua tentunya dapat sampai di rumah makan ikan bakar Talang Balaraja mana apalagi ni kau. Bakal lagu ke lagunya Meracun Hati kita lenong. Bapak tunjulah kami di siko hati mangko kasana. Buki api galang ganggu rau patang kamun yang rapak mudo. 7 buki 9 pulau lenggo dan patai katampak ju. Pasannya ayah Zapran panah malam kini 50.000 meracun hati. Basabah sasudeko baru kandak darinya ACM Tajuang Periuk panah Karatok Bainar Mirenya pulau. Ya darinya ayah Zapran panah baulanglah pantun sabantako masuk ayah telingo ayah Zapran malam kini. Buki api kalanggang gurau batang kamun yang rampak mudo 7 buki 9 pulau lenggo dan eka patai kata Pak Ju. Pasan ayah Zapran mana tentunya fotokopi Mulia Bitung mana ya. Sesudah Ratu Benar ada pulau kandak darinya Daujang Pirgo Andale mana rumah makan pucuk di Cito mana siang-siang berbabi malam-malam baburu jando. Iriannya sesudah Ratu Benar ya. Selamat datang kami ucapkan kepada keluarga besar ya PKDP Kuta Bumi mana selamat datang selamat Pak Guru Asal Setua ya. Oka bade modeko bana perangai dia kini ndak taluk dia meracun hati itu kai kora biarlah dia pulang ke rumah induk dan lain ingatlah nak nak beli motor muak dan dan meracun hati pada naik baki cua juo la bielo indah babini bungkuyan sajo kain nambo bielo indah babini bungkuyan sajo la kain nambo de adia cuba ladanga dia ari basiara ajuo biar de naik turun di rumah basua bidia jaja so itu bana maafkan badan denai tiada maaf deka mungkin nadia kadena dia carai kok ba itu kan udah biar diganti nan lain nampak pulonan nagaga denai manangi laya jobatin nampak pulonan nagaga denai mencari bini nan lain ulu rayu bukan main uju akabake ambo biar dan cari bini nana lain biar gaek setia juo dan cari bini nana lain biar gaek asal setia juo udah sumbarang mangece setia tu mere oto de adia inge mintu ambo setia lo namonyo labia kami badendang orang rami kan lain nampak raja lelaki berang-berang awak berang nyogala gala raja lelaki berang-berang lalimu hari ngendak batana kode ninda abatana barewa inda ado ia ari pitiba minta pambali paket lakasadoyo dan gala adu
Ayah Zafran tolong dangakan lagu ikonan dimintaanyo manangi dan di tengah malam lucu alawa abaanan alammu Laiti bonde ayah Zafran bagurau semalam manangko Oden cali ala bini kawan nyoragai loe lakinyo Aden cali ala bini kawan nyoagiai ya pulang karajo Malam badendang siang bakuli upi elati boyuo Dia dan cari kapang ganti pado maracun ayati juo cari deh udah pangganti gigi udah mulai ndak ado Ayah Zafran babaju kuning batu kek tabu malamko di Madena indah kapan yang kok baanan koko agak anyo Rasa mau duduk lah mama Lai baguro semalam ko Pada wabini biya indah Pado kancang kapiti sajo Pada wabini biya indah Pado kancang kapiti sajo Calia de udanan itu Janggui inyonan mambedo An sua-sua meminta lagu Bado manompang duduk asajo Dek ketua di manyo kini Kamu kola duduk malamko Kamas bet patanyo kini Nabi asolai babao Katukang kamera batanyo kini Nan biaso kana lai ado Lama minta lagunya kini Indak jadi manompang duduk Lai bola dalam mati Indak mungkin dipuju Biasa kolai ado Ba itu kecek sisutai Lupa lah pandek bekerja sajo Sami bingung anak bangkai Lupa pandek bekerja sajo Sami bingung anak bangkai Wani jai sawana rarum Manggale parfum karajonyo Kapaya sajo awak batahun Badika pulang indah ayuo Kapaya sajo batahun Badika pulang ma indah ayuo Hop, sabata. Saketek pasang kabakenyo Pak Jujang malam kini lay duduk di sampingnya Wan John Panah malam kini Usalah Pak Jujang Bapak gui tangan serpa itu Pak Jujang sebabkan baru itu agak rusuh eka patai memandang Pak Ji serpa itu ya. Itu mana pasal saudara kau? Up, sebentar dulu. Selamat datang kebijakan kabakenya Bapak Rizal Firtago beserta rombongan Ketua PKDP Kuta Bumi Pasar Kamis Bana. Silakan untuk Mamat Dusana pada malam ini untuk mencicipi hidangan dan juga bahkan dak lagu ke kota tentunya sampai ke bakai si Ed Pondok Selero ya. Itu mana pasal sebenarnya. Lanjut Ketua di acara kita ada lelang ansu-ansu buat lelang itu kamu Ketua. Mantap. Lanjut. Pak Haji Ujang lai tampak sabarlah hantu duduanyo kadenai mengaku indah udah ba PC juo oi kadenai lah mengaku indah udah rintang aman nelpon juo Si makanana jale Ay bakanda ala dia gia Makodene ba peci Elangganan nyuruan biak karambia Makodene ba peci Langganan nyuruan biak karambia langganan nambi akarambia katonyo ba sayang
supaya dia tak lampau nyinyia tentu dia naik ke berang-berang. Yalah 80 meracunati kandak dan ayah Zapran Jokon kawan malam kini